Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salphungo BSF tei Kolomsora Police ni kwthalaijak chaitokmung bai Boksa Nogor Rotondula amchaini Bapon Das ni nogo manjakha lakh kaisini rangni pekhakjaknai bijra baji. Bangladesh o rohornani bagwi Agartala Golbazar ni twlangjakmani manjakmani o baji rok. Sal kolokma jora romwi Boksa Nogor hatini khoroksa baniya khlainai dal bidal bijra manwi khwnwini baniya khlaimungo kwrwngjak tongmani kok silchamung. Aboni bagwi horsani horo koti poti wngwi thangkha o baniya khlainai. Hasteni dal bidal manwi khwnwi stock khlaiwi chaya lama tei border ni ayang naro rohornani no wngkha bini samung. Boksa Nogor hatini dal bidal photolo tongo bini godown. Phiyaba bini samung humungno twiwi swkangni simino mithikjak tongmani amchaini lukurok. Aboni bagwi huijak koktwmani bisingtwi kwrak salphungo 150 Battalions BSF tei Kolomsora Police ni kwthalaijak chaitokmung bai Boksa Nogor Rotondula amchaini Bapon Das ni nogo manjakha packet kainwi chiba pekhakjaknai bijra baji. Hatio oboni hati dor lakh kaisini hai wngnai. Bangladesh o rohornani bagwi Agartala Golbazar ni twlangjakmani manjakmani o baijirok hinwi sawi mankha police. Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dipali salni o tongthokmano kitingwi rwjagwi tongo 30% discount. Ao kubuino Diwali ni salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 1 lakh paimungo rwjagwi tongo gold coin. Obo hai kheno 50,000 paimungo rwjagwi tongo kaisa pressure cooker tei 25,000 rangni shopping khlainani sep sap. 17 October salmarini simi 31st October 2022 salmari jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei ler yawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma, Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor, Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.